indigireti korora na kweresera wananchi bonds una Uncle Freddy akwana bonds wali bangete chikura na wali batangete na ndenda dote yanga karibu abantu bonds pi bangete chikura no wali batangete na abantu bane igo bonds ipinde no mo kubakwanira emarago bayalero bibono sana mheshimiwa governor ochakira chingo na chitu cha lero ayekwabero mu bunge ase constituency ya Dagoretti North mwe mu Nairobi ase chitamu wetanie yemo kwabarira ase bunge nene ya Kenya timaitinga ntaba utike kwarorere gati yokobo mu bunge na kobo mu governor neke mayenenga na bero mujumbe mu bunge we miaka imetangani 5 itanga nabe tu mu councilor tigantebe ngansire gawo nabe tu mu councilor kabere ngachankaba umujumbe miaka 5 2013 goika 2017 na nkanyara kuchorwa eliya kabere 2017 to 2022 a constituency nenke a constituency ya Dagoretti nenke lakini ndaba akiyekura nabange kera ne eyere a town gati ose city yaito capital city yaito a constituency nenke neye a county yaito nene ebwate constituency kianda igoto kunyerengani na constituency nebwate abantu abangira kinaende mwete nabeto mujumbe Nairobi Nairobi mechando ne mengeroro oburai nobo kongu kolengana na gaiga oburai wanka gaga nobo ngao kubwa buliwe capital city ese ke songo tote aba challenges kire a city ne chingao aiga ensene poetake tebika ini a city ya Nairobi igonde tote anga esmono obyambulinga nimbo the experience kelikia omucho monene na bono e county yetu ya Kisii mnerengima mheshimiwa governor timaitinga a system kwa le kutumika yoboraye kara kwa lenge Nairobi ine kero ole buno mu governor bono a system ingo korere osega agete ngake Elia Nairobi a system ya Nairobi na weweke ne kere mechande menge eroro na bibwenche kubika na yankaga no ne yankaga iga no ati ibirera nyinge mono mnaliria Nairobi iyi ne kanyetake kubwe ya Nairobi igo emechando eri Nairobi ne menge kubwe yerenkaga pesa ne nyinge Nairobi na abantu ngo kora bali biashara byabe binge na gege na abantu nabo ngo kora bari ubulimi bwabo bonge igo se chinchira ibire Nairobi nere different na Gusii gaiga na ndega ali mwete bono abantu kolregasi abange osomochi oli omonene nechikabira chons pi mpake chinde abantu kuruisiko yenza aiga naba Gusii tukugamba na barabu nechikabira chinde nke chirororo ase county yetu yes mheshimiwa governor wono tuwarule Nairobi buraibwe ubunge wona ino mu governor we county ya Kisii ugakeru chikura ugachorwa n'abamenyi be county ya Kisii kobo mu governor ukabere ase county mwako Oyomo ali nange metinye etane guchikoera bono kimaiti mheshimiwa governor ngi gwakorire kero kende kera mutige omumenyi we county ya Kisii kale no mogo kekero tukugikora mwako yo 2023 entebe itangani ninta kenkwanere kregen te kemekemo endo twanya rigokora kurubulemi chisemi amache chipara obuchafu na obokorelie gasi abantu baitu igo onye omoche niyo nganchire ngoransira ase amangana y'obulemi litangani pi obulemi nabwo omoki our spinal omokibo egete kyomugongo kyomugusii obulemi nabwo tumanyikane tina borobo no eno buli mu buroboke
lakini obulimi bwaitu na bwairira abantu esukuru na bwaeta abantu baitegasi igonga ekemana enkelinga obulimi obu lazima tonyole ngaki tokunyara ko bwagacha chinchira nanyale ko bwagacha obulimi obu na nachite nanyole tegasi kegendrete abantu baitu nakirende ebintu ebingi na factory cyawa chikawa chia kwete nchia lengoro na ende ne chia kwete korukale amauga ali twengo sumeka tali ngoro lira balieito konyora lia twalire sumu eregoro mono osendi bwate sumu eregoro mono boigo no aneli tokreito ntuma etinchiro kingi yagotategerito gocha twana libalia abantu koroka brokers abange chi afkado chetu chisese cyarenge koli no embono nchigende takoli lakini na abekire emikakati yoko make sure nga chi afkado chiri chinyingi gitari kogende chiro nkonyara chire gosiewa aiga etc ndete ngansire igoro ya amauga amauga mna naso eto Abisi na nyalti koligia Paretram Board of Kenya bale ali nakuru tukabeka kinasare ntu atagete twira ni amauga as chinsemo kiri cyange ko kosumekwa yarenge ko nyari bali masaba nyamasibi kiamukama yesusu nyacheki magena enseyo ntu abegete kinasari abale mimba irete embewu mna bono ndengerete bono mna to kwana igembro mna yatu enyinge amauga nagendete kwama yendo yakabere ase amangana ya matoke aiga stolega iga etc ntu anyolete e factory ya wente cross gwega kana jite nanyolete kende nkiale ngoro machine njale ngoro mugabana olio ntanganerete nanyalete kubeke machine ororo lakini machine ye tiarenge okoragasi investor ya ngoro mu Gusii kuruku mabiria mugakoyo ngataka ngasoke kuruoro nkamubekera liberera sana nkamdenye matoke tulikogora sababu teyo factory ye koberagai mabiri wetera nabasani babo ate korungumbu na nyara kwimukie factory akarusi machine kiri cyarwete Europe akagenda America ayichinda akoikuru China natogo kwana bonoiga mabiria kurwe safe factory ya matoke nkoro osiare umugati weli toke nkoro asiale chi donut nkoro osiale kangumu nkoro osiale obosi ne amasaba ali ya matoke nkoro osiale ndagira ye chombe bona iga bantu nkukora bali binte ebyonsipi aiga etc lakini yo ne investor yanyalire kubeka chibesa chiae asigasi elia kabere afkado ndaito tebanga ekarna alenge ndaito tengaliri na alenge mu mujumbe na nyolete musaada no musaado yeka na nyolete na decide tinga abantu baito Gusii basumeke chi afkado jikoro kwa hash afkado na ntemete karibu 1050 Gusii engima ningena ntemete na bali basumegete omwaka 2017-18 bono nkoni bali afkado ili afkado lakini chi afkado jiri chinkoro nchi abwate mechando ikiegere chi kogunda bwango ichibwata amacha amange e factory wetera aba British mbaye nanete eros gugaiga karatu achete naga asete abantu ku British High Commission bakanyara watwachi machine kiri cyarengoro investigacha mnangu kwana lero abantu aba Swedish abamba atwete kigali kianda kiregali e constituency kire constituency ne bwate gali gusangirira cyafkado lakini gali kinjanya gutumeka esenge ncho abantu boke ba decide koleta cyafkado korunka wocheti siga
na avocado chiri egento chigokolerwa echikomitwa chigotoba kwarengana chiagunde lakini echikomitwa chiasokia amabuta echinyeni amabuta abasubati bakoroseri etuki cosmetic ama ebintu byonsi pia wangina bakoyaka amabuta ya avocado narakorosera lakini mabuta aya tarikoni bukenya yarangi mabuta tarikoni bukenya kera ndukonyara konyagora abwate ligo onsi pi akogenda Europe na nyarolire no akoba packed igaige 80 ngo soktora mabuta kuroro ntorengeretinga efactory eri nenkake ntogende tukugamba n'abantu baito tororenga ntunyare kubika efactory ende nonya ngo chibo machoge gose bugirango yechi avocado chetu tubwate chinkoro cyanyara koneli ororo. Okay. Ongona chasini ni mugambe watabire igoro ya mafuta akomitukoro ase avocado ande takoni guga Kenya kwa it's very expensive igakoni gu Europe no tumanyi bosumanyi mwanchu muligererio koligereti ekerengo kingani na ki komitu asoto buna bono iga ekiagara ntumete nga Gusii ntubwati avocado enough ntubwati mugonde isaine ase chiri mwarosire kerengo kingani na kiki mafuta ntaito tebanga bono iga season yeye avocado nchiyo nchiri nyinge chiro lakini kuri umutinyo kabere we kumutinyo gatano chi avocado nechi nyinge sana vanta bambali kunyara ko ando the all lots ya avocado tingo nyara goteba chitani renga lakini na mafuta mangi kere ba krosi gaiga eri ku crude oil banye pick kurugaiga baira nechigali chabo mpaka thickest bawate gento ke refinery asibona ba kurusia mafutari yo mwelio pi bama yakonyaona igo ne investor tali ntuto investment account lakini investor twetelibaga o kole biashara n'abantu baito nima yatenga igoli ndirigiya nesenge ncho chiro ntra tune buya. All right, okay. Lakini nima yateke manenga echiro mkobere borongo. All right. Watara Omogavana turenda sumutimoko asini nkomanyigwa abali batutenete kuronse mailing ati turenda sumutimoko ake kurendo mwanchu muri no mwanchwa omotegarari nkwira na tore asegekeke kiribusyo. Ndizi TV Ubwansu Gusii. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mwanchu muri wita sene kia Ndizi TV oyodori kaske moma kurasa mororo wensakia ngukukaneria esuguku engia nabo igo omwaka omogia o 2024 obwama sesenia akagokorera buno Omogavana asigika kyo mwaka Oyomo ase county ya Kisii. Mheshimiwa Gavana gukona kwarenga igoro hie factory ya avocado na kwanyorera investor ibona ya rosiria mafuta ko rosa avocado ayakale koni wa chinse chemaiko mutore ko saba Gavana ogenda subwango eline rura nyara guto bangire bibyonsi gwakorera subwako yo nganchere atarasuka usataraenda bosyo mono okwanera igoro ya matoke amona avocado na mawoga tumenye tugose abalimi bamabere barabuo nakyo balengereti Gavana. Nimbo mwenge and I'm happy one every nimbo mwenge kwa sekregento ndadote banga I get isi kana chororo ntu arosi nanyo chombe 35 na ATC ko agriculture training college which is center ebwente ko somya abaliminga ko bwente ko tuga etugo yabo bose obulimi bwabo igagento kero ekemenke ngaki asama ngana ichombe na amabere ntugane tiko imukia chi dairy chetu kana so yete na de dento kwento konyore gento ke kuruku Kisii fresh na into ikarantu bwatembura tubwatu bunyansi chinsi aganchiroro go sababu teyo tutatwalira amabere isaine na endo mufano umuya lazima urugaiga ATC igondo taito kubeka chombe emia igaiga choko sokya mabere
kwanza akoni guno ne town iga torosi yogurt inere program nimbegetse se budget kibesa kikorosi amanganayo entu ya kabere kando na chombe coffee coffee yeto ose kawa yeto ntobwate 59 factories na 59 factories chonse to achibekira ensemo koba a model ya seedlings stoko enana ntwaenda na chons 39,000 ebimelia bigo chikoba demonstration farm asa abantu bakwenda basomere kire factory and nona chilonchi gaiga wasamba ngana yobulimi nintaite nkuwa nagendo kende kenge nchomono wetera European Union ose European Union na World Bank na anyali rekwagacha chichiro ibere chinene pi ese region yetu region ya Nyanza ngima echire ya mere maran eyende kaba magena echire etobwentrosi chisako ose cooperative ne ya magena nebwate esako ose cooperative ko oboroso oboroso ibwenete egende gole chinyeni chiri gorora bangina gali lyo bonyo ebakone ligali litkolirima chinyeni cha susana lakini bono twarosiri echiro ya magena asna abegete 48 million echirelia ntobegete esolororo 25 panels cha solar tukabeka amachororo tukabeka enyombe nkendu ase chinyeni chiri chigocha chabe kororo cooperative ekogora kurwa sabantu chibroka chiri chirugati alia say that abantu baito onye lino gubako ni shilingi 50 na abako liyo ni shilingi 200 ne cooperative onye iko nyara konyoni shilingi 500 na biko nyara konyoni igo echire nere maran nero 48 million ne echire erete amachi nwale tobege chitangi cha 40,000 liters chogo sibichi nyeni chiri ntobegete pack up you know generator ya solar echinechi chiro ibere mbwende kolonch lakini litanga ni chi cooperative giras manda achirosi chibe nchiba mna chiri chinkoro na ndi chisaleke nyamache na nyoleto mugavano etete na roseti echiroro nonye yabwate michandake ntogende tokonyerosi ebe ya tumegete karibu milioni 107 lakini nindengeretinga nkonyero sinde ebe ya nyamachi nero yandula mangana ya matoke kurwenselia right mbia mono governor sokwera igoro yobulimi yes na ende na botogosuka so bwange kyagera chinga kina chiro chichiko kogenda bugoka msipidus Mheshimiwa Gavana naona gutaganga karo kende urakunere nsemo yobo chenu kyagera bwango bantu akorora kogoka chitaro bakichia gafura butuko gati asinyagitari ao tuarogo korete system inyia yo koena na mariogo chia asinyagitari na kwanekinga abarwire ngonyoro bara mariogo ibono erachi gukora karo kende abarwire gutanyora mariogo na gutuma gucha chikemestigite chia karo kende chia banyane konyora mariogo timatinga karo kende system gusechi system ichikwareta chinyia senseme chialetire matunda ande ase county ya Kisii ekimana nkelinga kekero na achite na nyorete ensemo ya afya ya rwalite oburwero bonyene bwo libaga yanko rwalia ya bwente ya rwalite lakini na ningogete ne chinguru na be kirase asensemo ya afya bose health litangani na increase budget ya nyektari esenge njige tanga na maliogo bono kire kwota ngugura tura amaliogo atali less than 30 million na maliogo aya nkonya tumatole gochikera health facility embwata chi health facility 161 chi dispensary level 2 level 3 level 4 na level 5 ya itogaiga chi level 4 chonspi ndaitote wanga na teneneti abantu kubwata chibesa cash nyagitali bantu baitu na account ngamba agenda bakane cash
nyagitari ikiera cash no bwo ibyo bonge bwarenge ndito denga nyagitari na ito ya level 5 ekero tuate nene tipi abantu gusangira kibesa na koboko amatukayo genda oroko ungaga igere cashless ikegera abantu bawakana wetira mpesa ose pay bill number kana ajitena nyolte nyagitari ye ito ya level 5 ya lengiga etugusangira milioni 47 ase kwata kana chenchi obotenene libororo oboye bugaswa etugusangira milioni 180 lero enyagitari ya level 5 ya ngosaba kibesa ku executive yachi kugura amaliyo mbaliyo eba kugura baroboka amanyene abanyene amaliyo gabo abantu bali bakora amali gasi gututiya abanyagitari boka inko bakana bale emocha linanyorite malia nanyorite umuntu gakure akubuli gune bitamba obekugochie fridge milioka na kikwaro kirete kinga kikinde mpaka emebere yabe ngoro konyo yagundire yango sokya makonde gendo kiyange kebesana lakini korunseli abantu mugaso igoro bakagenda nkareta abantu abaye lero nabukuragira agalia esmocha nabukuragira agalia kogendete kuganya mubirogo obe cleared o achikoga chwa sako gacho kinyagitari chitu umuchando munanyore mpaka abarayi bande bale ngoro umuchando munenga kya maliyo gaengoika aika a dispensary osaika level 4 bagenda naende barusi oro nabanyagitari bali bororo baende kunyonchi clinic cyabo ntu abwata mutinyitora era ntu abwata amaliyo gaitu gakoni bwali magina amaliyo gaya na yali ngase a chemist kyomurayo Oyomo igonga amaliyo gaya tali bana inji bakawaida baenkoiba nande nabarayi baitu balengi koiba bairese chi clinic cyabo lakini ninde no mogoko nga abantaba abakurumya aba na isire ko basiekera njira yabo ya isire konyere ya mono konyora ne ngalere lakini ningendete ko bayikira kona aiga linaso etobisi omwetinje n'umuntu azimyo ne president Kenya kwanza na kumitisana nga kinkonyara torora ne kernate betunga a program nero le korkunga Kenya UK Health Alliance egente kiangirete ditanga ni State House nkagenda kubulye president ngaki Kenya Health Alliance Kisii konyora twairwe n'abasongo balia 500 billion 500 billion na serikali konyora yetu lakini konyora mnetra eta ese cabinet kana umira na president ditanga nipina ndentagete ekikrokinda ete kubatebe no bolemu kero to umira na bichati yale ngoro iko mundu tama yetu sina akolreki na chiroro eliya kabrenka umira na president eliya gatate kero tuagamba nera agante binkaleta abasongo bari ko Manchester University na Liverpool bagachi cyatokagenda oro tukaigwana gatatenga ngwanjira nale kibesa kiri lakini tari kuja gwanjira na 500 billion agocha gwanja na 150 billion ekegera ntubwate university na Maseno Masinde Mliro Bomet campus neroro na Egerton chiko ira karibu 1 billion emeronge berebere ejeito tumayakonyora 60 billion. All right. Karo okora bwatira bu governor samangana yo bachenu watebire enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital ego kwanyorete bagusangire 47 million baikire 180 million. That's almost a profit ya 130 something million. Nataka kubolinga na kichiko kwa limirimo lakini ngwe kwera nelinga kero kende ngwe akana bale aninko gorabara maliogo natakote mwanchumo ligerere no mwanchumo ligereria gosomo tegara likero kende ngaki procurement ya malioge gokorwa anena sinyekitari ya Kisii Teaching and Referral ente tote banga Kisii Teaching and Referral Hospital yebwate department ya procurement ingine amalioga haya ONCP etokunyagora koru eserikali KEMSA
okubika a list KEMSA amaliogo gosene 20 KEMSA ya supply eliogo litayo KEMSA etabwati ekubalikire badenga malioga into politiki toyo mwawa gendesi chi contractor gose chi supplier chirichire ese framework program mwa pikyo mwa tomorrow chi quotation ba supply amalioga ali amaliogo ons KEMSA akuguru ase level 5 level 4 na andonsi itokwena alioka kuguru kando na ali KEMSA etakoletiki etabwati ikiara lichiko na boligoteba igo nganchere saro traga na Mheshimiwa Gavana ngwakora chitali chiabo tuchoko enda sinya gitali timayeti amagoso kwanyorete ngitambukiro kikwairire na endekero kende no bwato mu waziri gotendereta mangana yo bocheno ngaki ata yetale konyareka nabwati amangana aya ukagenda kubwati ya Omogavana na egento kende Mheshimiwa Gavana amangana garbage collection ko tugute ubiye ko collected as a county ya Kisii yale to muchando sana karoreka leto muchande ngusana ne kabakubise mu Kenya tieko ekero kwaire chisemo chia kari na chiro chyo tukarora abamenyi beseme yo bakoleto muchando timbadi ngakaro kende kwanyorira ichigo lyo muchando ndade konsanda jibu litangani ubunjukana kwane senyekitali na njo mugavana liyanda ndimbiete libe sana ekiegera abantu baitomba minyeto sobotaka naende ninyolte information mapema ngaki amalio wonko ibwali nyakitali abantu mbali gokorera abantu gasi no ene yegegese obisi yanere ngatebu no na amalio gotali gokora tali kwenana abantu abena daitentali butukomanye ngaki amalio gonaro abanyakitali mbaroro ekimaene mna naho njukana tena nyolete mechande menene no enyakitali genkanyora abantu bakolikiru lyogo ndiyo ogenda isiko kugura kumba abantu abakolika malio gonse nabo bwate chemist isiko yenyakitali ngateba muntu ndi bwensi okwenda nyakitali kago tebugulyogo ndiyo akogenda obisi yesiyo atebe lyogo na atumiru isiko arole esiyo echekose elyogendrolo bikoli ebirero matukaya maliogo elyogo ranyone eli molitayo gaiga KTRH level 4 ntogenda dinenge ku procurement ya hospital management system ntotagete kubwati elyogo mpako murero monyene tumanye na abwenete na ayakwete onyo ukwete nkikiagerete no munyagitali otamwete elyogo ligya eke hospital management system etutaite tukolere amangana yobukurumi na service delivery y'abantu baito babwene go bintu bingokora nagenda nkarono ne kinyagitali chinde emburego tuime kinyagitali chonspine chinyingi especially level 4s nkogenda nyagitali nkonyora abanda umuntu anywite nyasole nero le lab na ndemo atinde abantu abamba konyano no mwe results nga IT amanyinga ase machine how kwa results nga abantu abange na abaseliri kurwigas mu waziri najitenga chenjo mu waziri abantu abane lero nabo konyora kaliga iga mambi muire gali kernaro lego sengo konyara alegas ostari konyagas nabali batari konyara nabadebito elibaga abantu abanga bakolegas ikiane gas twachire gokolera abantu baito Iswali ryo buchafu. Yes. MC no manye tenga obuchafu mbwa wate mechande menene. Ali mate nyambera no nyagitali abande bayengocha banyo alikuba kuruwese eli musuli nene nechinyoni chiri chinene cyangocha gali. MC kange kwande congratulation ikera ntu asigeta asali nero nkorostole park gali abantu bawo nyagitali baisaranse gali abantu bakolera biashara mali abana be KMTC batumukire gali manyanga na arosi asali abantu bayimukire nechi certificate nechi title batenga asayo nimbwato bolemu to batenga ya nyoko bwato bolemu genda koti totebu bolemu no bwawo kera maskara mubwate neyo bolemu asali lero nagyale ntu aleto bochabuli tukaboleta gagetise itangani ntu asinye tungaki tukonyara komane cyo bochabuli na mpaka bono
ntorabo manage buya bwensi lakini nto igeteka igankarosi abasaye team egocha yarusi ebintu biri kobunda na biri bitali kobunda na chianga masakara kando ogendrum rogorogaiga aiga somo gako yobeka factory ya matoke ngosambali chichuba eche cha plastic orusi amavuta a kerosene aliye etaya ewokera igogendega nabo konyora amavuta mugako lya korosi korwese chichuba chiri buli bokugunda borobo etoko botindeke mitinye tano bwabo bwoyo twarusi chingoro chiri twaboira lakini lero nanyo ali rube rero abasonga aba swed program mbacha tukagamba na barobo banchiranire go ikomuti enyo kane ngo twabale e machine bakugora koru India ikonyara kurusi bo chabulia amasakara kando bo chabo kugunda kando chichuba kando na nga kichiko processed igo lero ndio nate bune manager municipality ko Shamji nere chairman ye municipality obo chafu taliye ubwe town ye yoka neki town chinde surrounding wensi pinya sai ka wanje we umwaka mno kwera umwaka bayo mutinyo gatano limo abakonyo watu akole na mangana yo chafu wensi pia mono sana governor sokwera chinse mecho togende tukuna ukwanira emasemo wono ninganye toraso sensemo yechisemi asobwango ekiagara chinsa chite chigendete kominyoka woka na arora kwanira abere atatu ase sector yechisemi ntwarora se enkwana yao ase omoyega oja muhuri asensemo ya mosocho kitutu cha south ogatebanga kwarosirie ebirasi wetane biri kwanya leta Abisi mwantu muri natake kumanyanga ebirasi ebi asichi ward echemerongene na isano nkaibigo toka nkaibire na ndine ebirasi bimbigo rumambi abana basoime basomeroro mbia mono nyarangi ntaito teanga ntaito ko confirm tuarosiri ebirasi 128 etari propaganda kera banta bange bawo na iskola yadenga ene propaganda na von commission chi wording kera na bonda anyole timanya chance ogende wodi ya Masimba ekrasi kiagachi ebrasi ibere ogende wodi ya Gisusu ntwagachi te krasi KCD ogende basi central ebrasi byagachi roro ya ICD ogende Bugetaurio ebrasi bya ICD byagachi ogende wodi ya Magenji wodi ya Magenji rero ntaitengena na exam ebirasi bitano kemo bya koliru achari umwe MC ongasire nchiko bironji ngateba ntagete kwanza kera ngo chiko bironji mbeke TV na promise ti abana ogende ward ya Moticho ward ere South Mugrango alright ebirasi bine bya ICD nindo setio ogende sense igo ebirasi twarosiri bono iga ase etami yaito nebirasi mpaka ebirasi nechicho cyabana bagutumye kera ndokorozi ebirasi cyo kitakoletiki kitayo macha tayo ebi nebirasi nanyi nabo atibyaga iga nabaralia nintagete nabo nkuba mosome kerekemo Mheshimiwa Governor ebirasi kwa manager kwa gache ebirasi goitani mye mu bya ECD timati serikali ya etete ekre ya lenga bisi kitamu bire birasi mbirenga kwanya leta kwanya bagache etam ya etete ese myaka 10 yes enta etoteba mba koleto moki mba rosti birasi 81 bono iganta gete kuba promise naende kirongoje gutwara interview ende go ikumuti nyuga 5 limu mwaka ugoja okonyora na rosiri birasi byonsi pina kole na bibigendrete 160 classrooms cyabana baito abake bali bakwibura bono na bali bali ni myakemeke akogenda ECD na ndente bega education tell devolved again you can to godina kirokyo ni ECD that is standard 1 that is standard 2 ECD nasari chito kwa na nasari nsali ebina bibirasi togo dina biro na vocational training center
Ana kiego nyarekana kwa wakotra magendera ya tarimake lakini toko nyororo bot korose the control of the budget but the county ya Kisii igotumeka chibasa chinka sana. Most of the politicians gusaba raibande bakaria komachinga tuli gutumeka bese chibya chikaira na back to Nairobi kama ene litangane nyarangi tiango tebinga kibaba besa teyo ekoira na guchi Nairobi chibesa Johnson no chiri Nairobi achiri to apply kuru Nairobi na besa teyo ekoira na ntotatumia toti site ntotumia miaka yetano yonse chibesa chi county ya Kisii Johnson ipi no chiri account CRF account ye county ya Kisii then go example Omogavana Turkana ekeraso etobis anyole te chibesa konya chitatumika 5 billion chirororo account na chia ansire gas Omogavana Narok na anyole te karibu chi billion ibere aya imoka kaira 1.5 billion akagolebra ta 98 bono bikole majipara ntuma yetu twaje tukanyora edeni kerororo ya 1.6 billion igon kende nkeyo umuchando munenga no ene deni yetu anyolte kerororo enyinge tiango nyara wakanika ekera igasi yabe nyinge yalenge yembeo okonyole pale korukunga Simba Nyarangi road nende pale nde korukunya rangi Simba kuko jochirige sikire ntogo chinyora kerna so etelitangani enaso meretu n'abantu ba intelligence bandinga I governor umutinyu mutangani kinso etobis chipara ntobwate information ngwaka no pending bills chipara 73 njikolire tuakana bononga tinko nyara kolinga korese chipare chonsi ipinchirichi nkarosia committee yabwate a representative called Law Society of Kenya, representative from engineering department, procurement, unalichi koligo teba. Wakaligire claims chialengo rolitangani chialengi cha 1.3 billion. Ekerobacha ga ATC, wakanyara ya mentire ya ikire 1.6 billion. Lakini ekerobaso key results chiabo. Wakanyora chibe asachuka tubwende wakana is 231 million. Chire legit. Echine chibwende wakana. Bakolete gas echinde nchiroro chikolete. Lakini umate procurement to kumuna ichi kono elimu. Onye gwairwe gas lazima sign a contract. Kwa sign a contract minutes lazima chiboro. Inspection lazima yaboro. Na wewe ranyo wakolete para. Lakini tuchiti okole paperwork tukunyara wakana imocha ningakane inje ngwendechera nanjiti ngwanja kugendechera esenge nje abantu batakolete gasi yabo bono nakyo chiko bakora abantu abakolete gasi legit governor na bali batakolete gasi legit igayo na mamacho batakira ko bechera kolingana neli chiko bono nakyo korote fautisho manye bali bakolete gari legit nakyo ko bakonya na chire senate senate ba nyebereiri bantebringa governor gendorole bali bakolete gasi masakara talibia amasakara ababebia twaligire irichiko bali bakonyara ko igasi bakolete nerichiko ngo banjira olire barabuna botara basoko bakanekera masakara abakoleke abeire lakini umuntu okolete gasi tabwati contract igasi itekolete teyo elineli chiko elibekene ngalero to batenga ki kwabera umusaja nobo umusaja tokoba ngotenga lero kabo mukungu tokoba elinali chiko lakini mheshimiwa governor esenge jondo chiko kwaganda mona se chipare chi kena omuchandole no bwata contractors abange na ende nabo bakolera samanga na bending bills toraba akana contractors aba gusaba nyakonda aba ne mona se county ya Kisii igo bagotebanga mbakolete mirimo yabo wikirero muneta keire negasi yabe nyinge bagokora maintenance mheshimiwa governor sumuwekano munyakonda agakore gasi 2018 akarosie para akayebeka amara mwagakura
kerakora epari yubono sako genda to konyora kere bya somo gwekana ngakiura chumanya ngana roseti epari useta roseti secondly bagota bambo gwata masakara na inde chiweze chiabo bagwakanwa na serikali control budget na tumaliwe gocha se county ya Kisii wetere wizara ya Oyomo agataka bwerera yo Omogavana ngankiriteria kigwa tumegete kumanyanga mbakole timbire tumetenga comment yone ile singadi ndete kwanza koru na wakwana criteria nturigo tumia criteria kende Jones tinko imoka korumwane intebe nga tindi wakana dichi control yo wakana na gotakana na enche nkofiri bobe sana ngabantu mba koltegazi nga umuntu na kolete 2015 2016 2017 2018 takanwa nara lyarenge inkia engokora you know abantu mba kanire abantu akanire buna twagite twakanire abantu 2022 abantu mba akanete 2021 mba akanete egentu kyane nkobuli nara libalenge abake of course abantu bande mbara abantu chi contract anjire chingi ya bake bayiranira chi contract bande ngagabana gaki gente kiara masakara ta bete ta lenge bya na ande ntuma yeto bokora mbwa lengo tuiranire contract gakyae anjoto egasi to compensate gasi twakora namdenga ki genda obidi oigwe gasi okole na ndonye kole injika indo chigasi yakole kanda neke manenga umuntu okorete 2016 pali tekorete ki tiyo lakini ya masakara naro onya masakara karoro awakanwa umuntu nakorete obo benga ki abantu banda masakara abantu bakane 2016 na 2013 ande bawata masakara batakete ande bakanibona ibolie por 2030 umuntu naroro 2014 2015 16 17 mpaka 2020 nkibata ingwakaniro inki control budget riri ngakiata aboli tibakana igonga ebinde injengo tenga onde bwensi obwata masakara Okay. contract ende yonsi bwata masakara ali boronge tikango tebige ndo bangokora elineli sakara Okay. a contract bagenda banyore na pike contract yao naacha na photocopy nanye bekaga iga igoroga na like bintu byane lakini igoroga iga a contract ye go koligireri ne photocopy bamanya gukora chi photocopy karibu 200 even fraud abonsi pi Okay. yes is bwate is analyzing it bonds farangeligo because it's they were committing a crime by doing so ndo barangeligo katenga yonyo gutakete nabo kubuli kuna abantu bago ba beserikali yige ntukirongera ki contractor onde bwensi okorete gas ki contractor chinde chinyinge ababokororoja abande babwata mangana amange umuchanda omonno ngaki mbali banje tembeo Embeo nande ngintu kiego governor no muntu arakumenga kwegwekana sana mereme egasi embeo tigangerese embeo egasi embeo nkieke bo embeo nelinga aye watu tebri na tebe pare kuruku Simba Arati road ko kwenda kulie pare kuruku Simba Arati bosine wodi ya Monyerero pare ite koleti tiyo lakini yakanire ochikubulia abantu boro esi epara nere kuruku Simba Arati mo egega Monyero ngayintu anya konyewu igo muntu oyo igenta akora na masakaruka bajite bakarosi ikina kibango kora Okay. no ine gabana nabora anyota amanyete Okay. ebigasi yango kole ngana abantu aba bisiga ikiana bo umate jinga chinde binde biko ebintu nakire kolia raisi gaiga nabo go isaranso bisi umugabana tumaye tinki abantu baba bakora nsa igonga chipara chinyinge no tiga chipara Okay. chi laptop neji ekitali bintu byigosira chabere supply chim emerongebere entry ras maybe kunga kinyalebe na receive it nyarangi na Arati na receive it nyalebe na receive it chi laptop gejigeje laptop ejinji koltiki chiyo chi camera jikagorwa ndo bwana ndo tware studio ndo kabanya nomne account camera sinji koliki chiyo lakini umuntu nakanire 4 something million obisi nero rasi ya enkorosi walianga na EACC e perimeter ya 4 million ogendo ororo
ne wae be kiroro Okay. inervo nembeo Okay. nere ito de nganto waka na mbeo ero yebo Bono gavana na kiyo wacha gwakora abantu aba muigwana ne so that bamanyengonye process nere kubwati gwa bamanye gwaka no chibasi chabo bali bakorete gasi legit of course na bali batakorete legit na baromba maitenga nkibago chigokorerwa guchibosio nga kibono okurusia ekerengere likero ekebe asegati ya banyakonda kero kenda abangi baba komachi kente kitangani tu atebiri contractor cheito nchiringa on the wens obwate claim naro stie desk ya stadium office ya nesere bakaleta mne libaleta naende chikilem chinde chinyanchi acha mwadha barengete toigolere bono naende gita kende kyo koragira abantu aba chi contractor chirichi abwate claims nchaletete kero chaletete chigaisaransanse chikaorokiwa kiro omonto akabekanze ntu apigeti ntu apiki kurwa se presentation yeli bakolete 198 million chirichi aling on borderline nga monto yo gento ke monkia sign retu mna na beta advised by the senate again nga monto yo oranyo ne document ye moyo keta signed ne engineer igeme chando ne employees vane lakini bintu biro contract onye teyo no ene chi contract chinyene nchimayet ondo tabwa at baba nga governor na akolete para kinti bwa the contract nimbo to muiri ono Oyomo okolete chipara chiange milioni 12 ekera chicha anyora ere ineligible ka ndenga kingo kora ngamdetegerera tingu wakana no chobe tata no chobe mama ekiara ngo wakana chi milioni 10 choke chikongiranga na chingirechera mwako yakabwate sabali akagenda. Okay, Mheshimiwa Governor hasengi jotoide kwa break ya kase edekayamo ine amangana ya bending bills nichi process ichonsi kerokende don't you think nkoli ya chire na kerokende kuli chama gendera yo lengete gukora se county ya Kisii pending bills nchiri koli cha gas nchiri koli cha gas eke maana nkiringa pending bills ine onye gas ya kolekante ne gas ya kolekante trakano ibono wakano weka eganyite yakano lakini amagendera ndons na gendret chi project chinya nchigendret chi para ntogendret ko igora na igorete chi para wiki mambin ko igorande igonte konyara kolicha okolicha gweka nechibesa chiria chialenge siobi ngabese chinto wancha chisoke gasi etakolekanete ekiyoka. All right, aso wangu governor to chukura kurasa mangana pending bills na mangara orasa ngencho chinga kine bironto konyara kubuli kera libolyo kolende ngwachora ase kwa enkwana boigo ya jamhuri chi contractor kianda chioka ase county ya Kisii engima ababande ngaiba gochirani na kibao kora tigante bega tuanchere tuenda sense mayo matimoko to kumanywa gali nga tigwira ne liboli elitukorwa aso motimoko. Thank you sana Mheshimiwa Governor asiga gide kai 10 sana nengora natura tiatoka tonyale amatangazo kurwa sibita sini bito au mwancho muligere no mwancho mutegerere na batusa banga tuchiandale kigara nkwira natule asigeka egekekere bosio nyuma yo kugenda asibita sini bito asingenjo yokonyora amatangazo aliye biashara nyora igotore mase mokurasa magacho ATC asibita sini BH TV nechi radio na online enkwana masemo kurasa Omogavana Paul Simba Arati kuira na turasegeke kekirobosio tubesa gusukana nyangake. Ndizi kids, smart kids. From Ndizi Kids Show, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year 2024.
Ndizi TV Obwansu Bw'Omogusii. Oya nangora babe pare tinde ke rugo kutoma tena kuyakambwa. Wano mko Magana nandi rense ngora roje ne jiduka to. Wano maikwanda taye tauni era na kitu. Mutonga taye bwera ngane lichara bole ayino muntu we mistuni. Igankoretete ase rangelio muntu gali atotebye duka njo matero muntu ko babisi tingo kinamanya. Ronde bwensi. Rangelio no muntu anu uyu aye. Nchugocha. Nchuga rende. Oite buya bono. Tabuga. Nande bwa egepeti egenko uruore ngakibonoro usitibe thamaki no torane li sweet Adriane nabondoje umwanji karibu sana tutegete dukere chip erato nili bintu tugocho chaka aoni supermarket eito eduka mwaikire oruru superstore eduka koni bintu byonse aba basokire nemisigo yabo ori nemisigo ya pageti mugocha na imoraro ri tikalete ande twate ebintu toko nesirigo lirinse dukendeteyo asoro gongoro yekoni ebintu by'ubwagachi eby'ubureme ebyogutumika ase jikoni esukuru na ande onsi aserigoririe nsekegima nabo igokobokobera gwekagwo buna Ouru Superstores Limited gora kende gionsi kiriotagete ase chiduka chabo echuchira ase JM Towers angena Credit Bank nabo igo Ouru Complex Building angene duka ya Safaricom imeyomo chukisi nabo kubakirisimi ebyonyare kubeke oda yau no muzigo ogwikire asege kagichinse 24 Ouru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Nyabeta kira ritu korie wiki kurwa Jumatatu gwika Ijumaa chinse 2:30 chiabotuko ime Ndizi TV. Nyabeta Umwanchwa omurire bwetaseni Ndizi TV ngo gwakira ngambi yamono asengencho yokobo mwegenwa kubwatia emeroberi yaito ime ya Ndizi TV kuri umwaka onyaye tukabogo chaka nabono togena tukaba tukuyariganya asengencho gukora umwaka o 2023 kurase emesa yamaya igotogo kuganiria omuyega omuya bwe Christmas nabo igo omwaka omuya o 2024. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari chobosombi asebali bakurwale amache yuweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chincheno kegima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria nigukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru yo nabo igonkorwa bali echayi ya sanne na lunch kubwatia bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwano abigati yabali yabake bakonyora migiryo yibrenko bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabokubakire simi ase namba enoti 52 ibere mara kabiri 52 ibere 52 ibere ayemo gose enoti 52 ibere 3 ibere ayeme noti Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Twaichanire koraria ogokwa kwa Nyagusira Charles Alphonsus Mogaka oyu naindo manyikanete bunawaro nigale mwana o Nyagusira Henry Nyausi Nyariki no mongina Nyagusira Faustina Magoma nigale Omogaka bwomongina Stella Moke nigale ise ya Prudence Nyaboke Frauline Nyabate Joseph Ongaro Frida Magoma Leona Kwamboka na Anita Barongo
Kasongo nigaro Oyomwabo Barnabas Nyamira Alois Mwancha Wilfred Maroko yogokora Ministry ya Agriculture Nairobi Richard Nyariki oyubo yogokora se Wizara ya Agriculture Robert Omwoma yogokora se Ministry ya Livestock Kiancha Aspiring MCA Madam Tabitha Kerubo kurwa Bugisero Ward Nyagosira Pacifica Musiara Mary Kerubo Elizabeth Moraha na Jane Mora nigare bamwabo omwalimu Peter Siro Dr. Innocent Onibo kurwa Nairobi Hospital Mr. John Kijeri omwalimu Ronald Gichana Sister Lilian Nyaboke Samuel Mose Lucy Abira former councillor Crisantos Oreye abaisemoke ngamona Nyagosira Nyambega Nyariki James Mose Nyariki abangina moke ngamona Nyagosira Bosiburi Nyagosira Kechemba Nyaboga Moke Rose na Monchari nkorera ya Samuel Nyanya Nyagosira Peter Ngui na Peter Nyagaka omochango nigora habeli tukule Jumanne chitariki 19 cy'umutinyi 12 omwaka oyo no mobero ye nigora rusiwe nkendu ya Bosongo Hospital ritukule Jumatano chitariki 20 na nigora niwe asenka ya litukule Aramisi chitariki 21 mutinyi 12 asekenyorokia Nyamatuta Bigege sublocation Bogusero Ward imeye county ya Kisii asebali bonsi banyoru no muchando bugusirwa no Oyomwabo nigo twarure engora yaito kurikira bono ayebuno mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo kolera emirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanibwa ne computer nabo igo kiriche spray paints no chire mbabwate keyboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na boku gura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Gimano kigimo mwanchu morigeria wa television ya Ndizi TV incheni gonkuru kwa John Kebati manager Ndizi TV. Nigontete kureri bageri kubakira mbiyemono bali babiri bakoyeligeria television ya Ndizi TV kuru mwako gachagete gwikabono. Boigo nigonkwera libageri kubakira ngambia mono bali babiri bakoraria naintwe kose ababwatani baito bo bonchoria igwika chinga kieche nigonko baganiria Christmas yekia na boigo mwako moya bwikiri bwibere nemerongebere nanye omuya kigima. Kila mmoja anayependeza baada ya huduma ya kunyolewa na kufanyiwa massage katika Palamax Executive Spa and Baba atakueleza kuwa huduma hizo ni za viwango vya juu kwa bei nzuri tu. Wana huduma kama vile kunyolewa mitindo mbalimbali utakavyohitaji, kufanyiwa massage, steam bath, bed kiwa, man kiwa, hair coloring, waxing, facial, body scrub na zingine nyingi. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Kwanza Plaza, orofa ya pili, barabara ya Kisii Migori Highway. Unaweza pia kuwapigia simu kwa 0709747681. Palamax Executive Spa and Baba. Asamareta ngoro kwa mukogoti Joseph kubaretera umurobere w'emisa Jumapili kubaganiria emeyega ya Christmas ekia nabayigo omwaka omuya o 2024.
ne numenyeteke wiki ya urae umwanu noko mwachisemi chekerero bono Skyline Friends School nero richiburiao ayumu ibori ne skuru ebwata borokia babwato bumanyi bwigoro asogo konya borokigwa nigo babwate preschool yuere a play group goika pre-primary 2 lower classes chia grade 1 goike grade kia gatano nomo na boigo goike kia gatano na kabiri biaman asamari dangoro kwa Felix Mayaga director ya Skyline Friends School Kisii egotoko mucho songo itanga ndigangire bageli ngakira abanafunzi baito bakora zito bakora matemwa umwaka oyo asomo kibakarete bagaita. We had around 18 candidates and we managed to cover hospital good national schools. Two, Tihangiri bageli ntebya bayigoli bali batotegerete bali bataito admit abana January come next year 2024. Tale school yeito will remain open from Monday to Friday saa 2 mpaka saa 8. Tara wanoiga tokore interview mwana tokwadmitiri mwana mapema so that you prepare come next year 2024 ajoin Skyline Friends School. Ndio maana sana. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi mkuru wa barabo korali ao asamangana ya maiso na kooni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho. Libolindire tuyeba ase sector yobo chenu omwanchu muligereria no mutegereri onginyoire twakwanira igoro yinyagitari ya Kisii Teaching and Referral, lakini tweba gukwanira department ya mental health. Korengana barube bagoteba kero kende ebitande bire bike okora limboli buya ase sector ya mental department. I think kerengere kya ungereke enta dotebanga enyagitari ya level 5 SCA kirebono nindino manenga nkoberibya bono iga no yana mangana amacha yange michando on the mental issues ntubwate department ekonyara gudini n'abantu baito ba very depressed to a certain level ebitanda nimaite n'imichando naende abantu bamintu no mwaka Oyomo nyasaye kawanchu mwaka okabire ntogendrete noene nyagitari noene rangi mwaro giti yakire bona boko genda mwena wasore nyagitari ntubwate mpaka amenity nkomeke toshoanga nyagitari yaito yairandirobya nyagitari eri kemayane nkelinga is the only nyagitari ye region ye Kisii nerenge capital city ya Gaiga ya Homa Bay, Migori, Nyamira, part of Narok no enkelicho igonga nyagitari lazima ebe nero yoka engi ya PS enseme nateba nakwana mangana y'abasonga bakuru pretain bagotokonya igoro y'abanyagitari bako ibundi sagaiga ntu assign MOU n'abantu koru Canada bale timu ya mwekoro Kibos Canada, Singapore, India na Japan ntu arengena barubugaiga tuga sign ngoto letter wale machine a catalog catalog chire Kenya gage chire bire choka echire Coast General na Kenyatta National Hospital no ene private hospitals in Kivu at catalog the third catalog turaza kutwara ni yaga Kisii effort to abekire ntogende to negotiate na barubu abantu baito bawo kuna bange dere to ngo discuss igoro y'abantu tigabono amangana mento heart attack cyabere kinyinge bobe umucyando munne twakire konyoranga ki amabuta abantu baito bagutumye nindagete mboli abange n'abanonye balenka mubulinga nkitwalenge gutumia kale ekiera heart attack cyabere kinyinge mpaka abantu abake bawo kwesenga heart attack igone ngenje tukuragira mabuta kitogotumia korugera ebine bintu togenda te ku address ne department ya health ya ito gendo nkere mwambo oli igoro ya a contract kiri kianda ndada nga ki chiloti kiri kianda litangani ekinege ntokere court ki contract nchi achite court
igon tukonyara kudiscuss gente kemono lakini ndaite nkuane igento kitari kitabe material watumiwa as a court igento keroro nkelinga esechi contract chiri class 8 7 and 6 igo chibwate chini ya milioni 100 na gaguntu bwate abangina abasae abantu bali disabled bonsi bali catered no any advert tu abegete nja bwate those categories ichikondiyo no any elimo tobunete ase amangana loting lakini da identikinga kisenge nje n'ibintu bire court tingo nyara go discuss Ndiona sana mheshimiwa governor asenge ncho kwamba kwira na magana gukorera magana contractors tiga tokora ningane ya magana contractors asoko genda sigitiki ya Gusii stadium asomo gonya konda nera arokoro sigitikiria tima tigitikiria ngaige ikire mheshimiwa governor na keroke ninga kikira irige kakinga na gukuru ikegere timu yitu ya Shabana timenye tigo se kwanya kwa kesabu nga chibe saire nga bakoira asige agesero kia Raila Odinga stadium ime county ya Homa Bay na ndimna nabatebi lichiko elingo mosmeno eliko na chamutu na kuna chamaega etoje tetugaikaga ali stadium katwanyore stadium eli e contractor ntwanya go change e contractor eli aetu egasieli ne serikali yaetete mungwano oli umuchanda akolete achieta akatebwalde te pipe enganiga akalete pipe enganiga bona macha ali aengo swagali tali ngonyara gosoka tukamde into konyara kuwakana ekyara to kuwakana na ndo tuchitwe kichibes chindoro etogote butwalire chibesoro kolega asina yaganiri mungwano oli akalimegeti karusi pipe chiri lakini akora kana chibese chimwererete chibesa konyoro akaniro abantu konyobalire chibese chi etwa kwandere mpaka igoro umuchanda omone tubwate no linga ki chibesa kango ukolire ata gitakanwe tokumdenga lichi ko ligo denga ras mo kolegas okoleki wakana igas gwa koleki kwa kolire already wakanire unless of the wasinyiru a contract ever terminated urwororo chibesa chiritigarete chiro sigeti nande amangana ye contract na makong nduko nyara komoseli enauli lakini nde nante bitinga wika ekerante tu omweli o December osmekiro bonyansi namute bitina agenda ali yeroni andons acha tukolegeti alafu naende gavana karto tigarete bona sewe nchumwa tabe stadium ti na inche tigamente yento gekororo ndio visio mugavana ko rugali and the county government ikiagera gali bono muntu kawaida tawa swali because no swanga ne stadium wo swa ali no visio mugavana no nyana ni wachi to kanyara paka no abaskali wote ni no na kiasi mwana hicho kawaida no abaskali tinda duwana magana abaskali Agora mheshimiwa governor why did you decide ngekora kwa mwete ko iro siase egesero kia Gusii stadium litangandi ante bega mo governor onolio rwetororo obisi kemanenga ki obisi abwate gaiga konya taranye ndenge tucho mwelio konya taranye tumie myaka ebere ogoso esiringe ya wete kirigento kiagule ndengere konya banya abandon ntwa nkonyara tukalengere ligasi ya innovation ngokoleka na yange mitinye bere tatu lakini yairigeka probably nyasaye kawanja January na kutura wanza kutumia obisi ya governor but again tigango te stadium nengiere egera alia kero monta agocha orra mangana alio bwe bibonge bwa enkokoleka na chikoldo mal tokalitiki taiyo ogocha gali wa isaransa wasabiwa wasoka obisi ngotumia ali stadium no obisi ere wende koba a president holding office ekera achire a stadium kyo bisinjire gali chingia sana echitogo tumia esbono no chire chinke ne chinke chire lakini totaka mupira imesobis nega soko rabana iko omuntu nacha konyororo na gwikeroro bamura bali mbayo ega gose mantra bawo cha konyororo gabana Agora mheshimiwa governor
abantu mbale umaide ngwa onjo ko gatebanga bona serikali ne kura abanyanyimbo abanyanyimbo bao n'abananchi na nino isanigete na barabu timenyete na abananchi ababa ko complain balenga mushima gavana Simba Arati nabwate bamura abuna ndi bagukiba mistreat abananchi bari bagwakirete chikura kero kende baka abantu tari komanga babere mistreated tobwate cases ase gwachire kero kende utaite kokonya abananchi ko bano ene ndagera kwanya baranga kero kende omuntu otemana ndikwire na kabiro iruo omigugo chi asegete kia babuna bamura ba Simba mushima kama ndimetingira kwa ndiro renga yande bega bamura mbayo bamura bane banka mbaraba banene nabake abana bana nabake nimbwate yabaisi abana nabake bale abamuraba maite mekole nabegosoka no ne town igaiga iroke abantu ba Simba elita lya Simba gotumekanda isi sana lero ogenda urwana na mukawo athingise ngi mwange na Simba studio agotebe ochondwani yaikire engenje bantu mbarwana gige town abantu gose umuntu abutolirwe estima ngansimba ogotebe ombutolirento kieke estima abayi bakoiba nsimba otuma abayi elita lya Simba yani yabere raisi nga Simba nkoba abamura bali ntwalengena barabu abamukwana ntwalengena barabu kuri campaign abana bali twangena barabu campaign nga kit batasa letie kuralire bono bamanye kunyesali te kunyarekana abantu baonjukanire maite tiamba tebi kindobisi nimbwate ningere kando libangura abaskali ndemba mbaba internet nje no yabata enkonga tinda ibira muntu nenda mwamu yoko muntu arangitere talikende ikera nje tinda ibira muntu ndori okora biashara na muntu tinda ora muntu kende gyonsi muntu aralenge nga ngingite Simba yaya nenda mwamu igendo nkeroro bade nga ekera abantu ba hate etinga kitu kunyegere Gusii okogecha hate ekera abantu bakogechire banyolero okogecha nkoli gokora gasi eba wanso bolimo bono propaganda nero bagwit karasi bakukona kende gyonse lakini ubuye ng'abantu baita abananchi bali bansali mbamanyeteke mayane ngaki nkumulekande abantu abe umucyando naba mulekire nande nkubasambande no kumuleka kulikwana nalituranyale krosi gasi ya Gusii. Anyway, Governor, ngakiora kwanirengana ya security sengencho rogongorwa Kisii aiga mangana ya yoburendi birengo mbiri bya mono ngo isaransande se security committee abutole inche county commissioner county commander abantu ba DCI ngo isaransa tole inche na abatebiri ogwicana kwane na insecurity na security etali nga erororo eyende ne irekorosiwa n'abana siasa abana inchi ba Kisii n'abantu banje tomulembe insecurity siyabeire nesenge nchi etown igaiga na chitobisi IMC na chitobisi nga promise amrabe pikipinkwaro chivale na inchi sana nyamwaroche mbalenge na inchi mpaka sagero mwanamuziki agatera nga Simba gakure chikura abana boda baje kuliera gentu kieke eke gokoro nga musuli wite kaga bakomena bakoragira egente kenkirumete abantu bakke emyoyo ikera bamrabe kana so etobisi na alengreti gente getangani nga kinko babeka babambo manyanga etubwata bagende chipigipi bale 96,000 njenga tenga abantu aba kakirusi 46 baba bayigaroli 46,000 otiga abantu 50,000 basangireli enere sabwe ngetwakani basangireli shilingi emye muri ituko litkelme bagusangireli 5 million bakole amatuke merongi bire oka ebagusangireli milioni 100 bakole emitinyi 10 oso mwaka ebagusangireli bilioni eyamo ngokorosi bilioni mwana biashara ki abantu abe bangocha goitegemea boke gas kakitigana no ene 100 babekire shilingi 50 igo na bankorose half a billion omwaka
nabaye ngokora biashara bindi byonse nabaye ngukura ki nkagenda nchomo nyine ngakwa ne president nkamtebye kena president ikagoka nga Simba. That's a very brilliant idea. Nga kichibesa rengo taite nkwe milioni nkamdenga yaya Mr. President ane president nga chimilioni anibere akanga chimilioni ibe ngacha nkali kichibesa cyane we komonyene chimilioni 3 nkabika aba murabeka nabalete stadium bagasangira chimilioni chinde ibere tukabeke account KCB chiro mpaka bona immediately na tuabegete abantu nandi bagaonjoka bakarosi kiombe kende gao bagansa kurwana nali mu Oyomo angentira akanyenyuga ige town lakini ngwa kira baskali mbya mono kibagekyo nkiyabwate tu no kerechera ikikia itetu mu Oyomo ababande mu isonde baita mu Oyomo na ere town igage gento kyo gukumya sababu etayo atnesenge njumu Oyomo ino akoba angena na Simba ngabaite bayigose kusimba rwese Simba bamraba tali nyangi tokolete na baro na magendra ali nembegetense ndole gose nimba konye bamraba ali eba chandegete lazima amba bekamu na tagete na ndi ndikibese kindemba bekere ndole ngaki abantu aba mbanyali ko ikonya mbako gendi pigipigi matukonse abantu balimba bwate pakabana babwata abakungu bakuragira Igorasma 92 ne mna nchomurai ndole ngaki nko bakonya ko chimoto Mheshimiwa Gavana asenga ne ya security. Ase assembly ya county ya Kisii. Aba MCA mbale gotebekana bale nsemo yawo na mbaro batali nsemo yawo. Na siasa. Mbale basaganwa. Batukamagega no mu MCA bwoni ya bubaracho gati ya banda banke. Timenye tinga kyora kwa negoro yenganeye na ende tuwarora aba MCA abange bagokomochia na kerokende Simba tatukaretia maya nini na kadhalika na kadhalika. Tima tinga uwatane kukonga igokorwa na endinga kikogocha na kerokenda Omogavana. Moke kikwa bekira singi choko na kinge bunge ye county ya Kisii bokorere gasia sobwanga sana ni executive yao. Nande gagotebekana igakomenta umakulira neria osobwamo abotaba MC bali bara sensemo ya Simba Arati abuna baba konyora magendero usikindi bali bakwamerire ose bali batali kiameka mona governor abarabu bali konyora kindi ndagedentebega ditangani aba MC bana abana na ntintet ko ba discuss gara kintet entebega lero mu MCA aimuke agosana na Simba uko yuka gutangaza nga Simba nkomputoraro umutu ogende mutonto okuminga umutu ki onya gotoka mutonto umontonde bwense ba ipikire no ene gente kiwa kwana igoro ya magendero bagukura kwanyolere bago omo MCA egasi yae nero cross budget Simba nje tingo nyara cross budget yae tagukura matanga amwe budget abwendu kukura assembly arosi budget ororo igo ebintu biribaho korasa matanga biri nzarakazi abataye ko ngaina abana inji bobwente ngaki budget yechi ward na rali ekorosa liu na assembly ekerba gosanira assembly babere discipline assembly eba hote nga Simba nero okora kyoko baseri ngaki intaba assembly inchega asiane chire ibere aba MCA bali barose budget banyenge kerna nyeti egende barabuka banyeti egende COB ekolegas igo asitayo tukumira naba MCA turawo mane na barabu magendro tayo najete county bono ndedemba tebe kanaje county nkanyora chigodi nchiroro chitabwate none project none aba MCA bano bali ndagete kuru example ward mne ya basi boitangale yabwate milioni 6 chioka ward yende gekabwate milioni 87 ekeronaja ngadenga binte bimbigo kolekana chigodi echonsi ipi abantu abamba ngakirite kura enkobeka chibesa chisaine wachikire ward ekeronanya ora chikire 39 million nkanyo project chinde nchiko genda tuganchira na barabo chira ne 27
karojera ni 27 chi project torere nchiri chichigo kolekana kire ward no ni chipale chitokora baravuka ba MCA na ba denga para gete nere okoraki nere batagete ekoro tali nje Simba igento nkiringe batete na inwa barali lazima bono motebe bananchi baitobia ekero bulimo abantu ababwate isiko gali aba MCA ababande abake abande ndali kobwa abande nabayengo kole biashara etaoniga. That's conflict of interest. Onyo lero Simba ninje ngo supply ninje ngo kole para embwento kwa ndechera tingo kora biashara kingo kore gasi gai egasi yo MCA na oversight registration na ku make sure nga egasi eri na bwente ko makeri register actually register abantu bwente ko makeri na ba MCA eseneta yache ime yaro ni gasi ne kolekanete onye te kolekanete o ekero amaswali aboli na control of auditor general na erwe senate kuboli kwa maswali gasi nga kiya kolekanete umbu yako sembo na eresera ba understand inchirateyo to kumira no mu MCA ko mwana nere asabwente ku mwana asabwente kukura mwadwone ekero monta asinyiru achiro nyole nga biashara mbiyo na achanga sie kemegwe mengega emegwe ye chitenda ebikuro moigwete nebikuro byabantu na atachirenga wash go stay yoga ige county mariogo amalio mu kuiba muri kuiba na atachire pipe ye omwemse no yo wadenga mutu oyo nguturo amalioga ya toka buoye korwe enyaktari level 4 omutu kana abutoire no ebwa amaliogo na anyorire akoiba ayoro mutu oyo rose matonyo butore oyo bwa amalioga aroras mananyo tachira Watavire governor ase 39 million Chalkwanda ase ward mukaira ni 27 million mukaira 10 million na chicha chita se industrial park ose kaicha chita chiga na ende mwi wanene was it about mutual understanding na MCA ose eri chiko libwatiri boy baba tiantebega abantu bali bagotebanga twarusiri 39 million tuachirire na ndibone batenga tuachirire bobasi industrial park ere umachoge burabu enyagitali amarani ntwanyaga achite na World Bank money nyagitali anduru ntunyaga achite na World Bank money ekarna sabo president ngamtenga Ogembo Mr President Ogembo nerere the largest after KTRH asokurwali ngamde Mr President ka kinkonye ngagache Ogembo agandenga Simba tingo kokonya gendo obeki chibesa gokobeka milioni 100 nkoye 200 therefore lazima nanji na nkuri na nkuru sibesa echi chibesa echi lazima besa nchiri koru isiko chibesa lazima ochinyole koru ese budget igo chibesa lazima to enko chance no in 27 toko nyorenga project nchiri orochiganeri naboto kugamba na baro badenga ki toirane egente keninche bieka nganchete nkeri chiko di chiko ndiringa there is no egente kekoro ku ward development fund teyo ichiko ndibuati ninche na deciding eki tobeke chibesa echi kire ward gente kenki alengoro boraibu alengoro nabo nguse ni MC nkoye milioni 50 decide mwe milioni sana lakini njenga denga abantu abonsi na abaito gusiengima lazima amba konye tokole gasi amo. Asante sana mheshimiwa governor kuiweka kanira aratali limo kogoteba se eward etali yemo ngana bobono kuirali bagali mu MCA okole mirima se eward iyo kero kende asumo ligereri no motegere naro tali ku understanding kero kende Omogavana Paul Simba Arati we county ya Kisii na bwate aba minister awa appoint na ndara bute anytime batali elected MCA ni gakiri sikura kaba elected na abamenyi be ward ile una yoro Omogavana we county ya Kisii wakere sikura under which circumstances mheshimiwa governor orachi tenere ward no MCA karo cholile ndende bega asogo tenere ward tari go tenago present views kyaba assembly asa magendero ninche kisheria ngokora magendero andons wetrabo observant mu MCA identify chi project yorro na barabwo na ende taliero identify
abananchi abanyene through public participation para gete koruga igampaka asegete tutaetera osigu aba MCA barororo omu MCA gasi ya no korosiri chiko na make sure ngachibesa chirito kobeka gochese chipaleji chakolere ndu keke chakolere mirimo ta kogenda chigokora gasi egasi no mo governor okomake nere is the accounting officer igo ekerongo de ango endande bugia kumgotenere wodia bugia kum ena tebanga das mantenere ewodie magendera roro akolekane kerongo tebango tenrande bas chachi ninche ngotenenera mwemsebe kibachire balito gendrete gokorana barabwe gas etokwendera okore gas ku make sure gas yabo yakolekanire ground na ngento tramboli ngiringa ki ngana ateba omwana kobwato omwana oyo mugoko gonki okoroma oyo ndera agenda tokogonki ngakieko ba lakini mheshimiwa gavana utaragenda ikyo nari wodi nyinge gwatebire ukigotendera kigwodinke igobo kureka numboro na ba MCA bikigodi ikyo sengige no emechandero ronga kiki nanyorire aba MCA ekemane kemangana ngike aba MCA batataiti okolegas batatageti ko champion amagendera abo ya assembly na igure ng'abantu abegasi yabo batahita bakora igitenda badenga kyo igabana yalenga ore yanko aba MCA igitenda ichiko ndiyo likwenda na tenda na bate bitenda te yonko ba etenda na ile contract na bukigokora na insurance mando legacy yakore gende kiki ya bei that's all. Okay, ntwebete ko boli goro ye basari in the last financial year mwaete toward 3 million this other financial year which more commenta sengencho chiseme achiro china bachinge gete kyo mo ngono bole babanda ido denga e basari negento kingencho sana no embono ntugwene tikwena na basari area lakini esengencho negento kingencho mono ekera abana abange mbali kwenda school n'abajumbe kibesa babwate ekire chinke tukaigwana n'abajumbe na abajumbe bonsi kianda nkabarangire tukaigwana ngabadenge ngendo mokora inu irachi second echi college tertiary institution ochigoro chi college na university chons nje montigere VCT na secondary school lakini ndora hata kikomenta anke gochoro muchando toyo ntu ena nete 3 million mwaka uliweta bono ntu decided to ena ne 5 million a million ya mega ndesi vocational training center ki polytechnic ticheito chi million echinye chigende secondary kire ward nkonyorere na ndete tunyorenga ki na abantu bali ba abataka ngotumia tole kanisa tokonye tutumie abarai no ena aba MCA boka abanyene ekera abantu mbaroro bachandegete muno bamanyikanete lakini nkonyena natole chi milioni 5 echaringa 145 ono chachire 225 million tokwena na ochi basa mangana itiseme chitururanio naro chenkwa saineti okuiwana na gati ya polytechnic ya Nyaore ne polytechnic ya mukuru wa CCT ya China one timedikero kendinga polytechnic chinde chiro chino chirengeretie elinde na chiro chinyore mbino ndenya una Nyaore ono Nyaore abantu badenga Nyaore nkatsetere Nyaore ere bogetutu ya mate Nyaore nere gutangana Kenya ngima asa mangana vocational exams chiri bakwewe ekemane nkilinga ekarna chete China ntua chete Wuhan City Polytechnic Wuhan City Polytechnic na wane university yetu ya Nairobi tego ikera in terms of infrastructure abantu bali babade mpaka Boeing 77 ndege ile na napi ine Polytechnic ya Wuhan City tukagamba na baro tukatebanga ga kintu ta etokole exchange program batokonye China 1966 eyalinga maiga ya Kenya yalinga ntaka kubwa Kenya China rero to kumunta go itokelinga China ebwete na America rero no ina America nyene te kubwa China asiya ikire
ebina byebintu nande ebintu batetenga ku vocational training igaiga no abantu bayibundisete ekerbono twagenda ororo abantu abatoibwana na barbo ntwa sign te moyo nande ntete goteba ngaki moyo iringo kolire gas batete ngotoma bara abalimu babo bagatenga as long as to provide accommodation torena ngaki ba gosomya mbalire digotokonya no ene equipment ochinyaore n'abanafunzi abange barasome bali bake baranyole bahetire buya nabo tukubatumana bagende no enchenda etwachite n'aba MCA bane kartwachite China kwerende eyo polytechnic etwanyolta abanafunzi bonse bibakuru polytechnic na bakogenda cross kima Range Rover Volvo Mercedes and ba partner up ne college engosa banga gaki ntuikase kete ntupatna tuno na Toyota abana baito gusaba sae baito banyago soma nyaore karba ruroro na nabo tukogende se kire ward cheito 45 torogo sentunyore kuimukia kisemi cyabana baito bakore form 4 batachite university. Watabera mwachete China nende wachorata wa MCA ugatiga abandi. Ndio ndio butalike maene. Okay. Na ete aba MCA bonse. Mpaka no ena babono bodenga ntogosa ena barabu. Bonse na chete na barabu China. Okay. Abantu aba bonse pininje na barabu China omuntu otachete. Aida abwate oborere bwendege. Orere wendege mboro abantu bare batali kuli na ndege pyo manyite esenge nchenge ekere koimuka bako ngenda ya nganyire ngobona basirire abantu bare abande mbabwate no ene echi passport achiri abangi obaboli ni mbona babwate echi passport egaiga igonga aba MC bonspi na abaeti ku opportunity bonse ababachete inkibeira nete nakyo korwase safari iri morate bano yatwachete ntwachete niki igente tangani igento baira nete nakyo is the mindset ugonchulire ibirenge linga kitokolengerere noroche order kire order aba MC mbabwate some order abangi after barocha abantu baho kolegas mpaka maragoba abantu ba kolegas na ndibut ko bagendera muntu atabuati batakabwati ngaki baokora chigosi mbaroche because kina cake enchire nene nata kitinga kiti atogende aba MC aba nabwo barayi na bakora abantu kibache enchiri mindset na bago chenchi mindset y'abantu bandi bonse around. Mheshimiwa Governor, as a county ya Kisii, I remember very well like yesterday ekero kwale kuligia oburai uno mugabana gwe county ya Kisii okwa bwate team mwalenge no senator obono nabo igo mu women rep obono gwe county ya Kisii abutwarorere mutali amobuya nabwango iga mu deputy governor nere agatoka karase team iyo ekabango mukolekano gwabere Mheshimiwa Governor tima idinga kero kende nkyura kwanere gorengane ngane ine yarete bwo bonde bwensi burago Tanzania ke asokora county ya Kisii litangane inche tingo tuara bwa bonde bwensi no mole munde aso kolegasi elia bananchi kera bananchi mbanga kerete kura mnanje Simba 1270 nyoboe abantu bane baratwara maisugusu amangi tingo nyara kobwa egasi bangete nero ndigireti ngokora yendu gya kabere ntaito bateba iga ntubwate tofauti ndio nzina musenetone musenetona bora nyole kabwate view ya ega ali kirao kwana ejo that is part of democracy etole especially ya democracy eseneta nibwate gasi yae agokora nero ira mangana ya oversight senate nero ira oversight ya over the counties igona bwate gasi yae mangana ndara kwana iskogali aina yae lakini ntuangaine na musenetone mo women rep na bwate gasi yae tabwate gasi ya common tangaki na arule bitabu school na le mira match itali gasi yae
egasi yaye namanyite nkia gokora tari gasi yaye oja kombona na arosire classroom abantu bwende komboli gore classroom babwende komboli gore echiro yobo chafu yokolika naba MCA ne senator igo asiteyo tukumirana no mujumbe watatigamna tu igwana ntigoro ye basari yoka omujumbe gasi yaye no ko oversight the national government ngakite yo mondara anse goja gonjoka ngaki otungainire ebirasi otungainire chipara para taraga tiganda ababoli nkenya momenye tali Tanzania mwaro oseboganda ntebige nteke me national government yakole afadhali njengo denga ki para gete na kolete krasi gete na kolete ntebi no ene ekemo president yuka ya debrenga ki economy anyolete edeni ya 1 trillion osinyiru wakana erabie kana aroseti tax force bine eri na aroseti ama chiko the same igonga asatayo tukumira n'abajumbe omujumbe oranyoro imugete okonya gutara gosokondama nesenge ncho atagete propaganda atagete gosuguma gose ondebwenzi igo biasha andatayo tukumira na MCA yana mujumbe gose mu women rep omuntu tukumira na nere no mu senator no mu MCA igo Nkwaba the national vice chairman sekiama kia ODM anentoroche UDA nagendreta ko swasana mbali tumaitenga rongoro Nyanza no rongoro wa ODM lakini bwana iga mwachakira koba iga ichiragete iga so wachira na plans chinya egere ODM agendra koba stronghold na ya bunerbotam baba UDA ga swaralia so etambali kia bwana iga the registered members Mheshimiwa Gavana kubwate kana ile swali ya Lisaro titakubolia ekende nkilinga ODM abwa sole omo vice chairman nationally muafili a competition yeke ama kia UDA emero bilineri ya bono gochiko put in place ya solo ngoro usi na ndi president madene UDA ro chire gusiboire ta gocha bosa hata gitenera koranga umaarufu ya yabe ayebuno mugavana na buno mo deputy chair mo konyibu mo nyakero go wikemekia ODM inkyo gochi gokora gosengi gwa kore kwa kinga ODM onyekeri goro buno ngotigariro tigare ko baigo tigango debe Kusubono anda kuna chagava nake opinion poll ya sogete kimbe ya tifa UDN rengi gorali number 1 kabwatu kuna ODM 22%. Tigante bega UDM mate sengenje na serikali there is a possibility ye promise bataraikira ni abantu begenete lakini UDA tego to irande eke amagio katobwate kira to konye na ende nturi ko ruoro inje na vice chair ye kiama kiana no ODM ne coalition yane na azimio eke maana nkelina ki onyaliri na ngo mujumbe Lakini Mheshimiwa Gavana ikara batebanga UDA deri gotoirana na nere wate serikali gonga kyo ai kwaro ringina ali atoire ntebinga UDA atoire other than yamaliogi totebinga ki UDA atoire gai na tebri mpaka president is my no musani onale okwanira ingana ya cost of living ni president ninja acha okwale aikero kende getambo kero kikwairira soko konya abana inchi ane mono we county ya Kisii onye UDA teri gokonya kende ayebuno mugavana ole ODM inkyo gochigo nkiwa konya abana inchi ane mono se county ya Kisii mbia mono nda kwambo tri boli tangane koruo bolemi korukwerende bono onye gotete koranke kerengere likyo ODM ne bintu na eresre kruigoro ngakitoko le bintu byetu ntundo liko ngainere ndori gukwana propaganda andons check andons yendo tukukwana negento kubwata ngoro kigento kwa bwate kia UDA gotatiganga ki tukubwata badenga bottom up ama udarulense achite igoro mwiso de president denga ngoira na alense after no ene deputy president amdenga gaigaro bono tuachire bobe muno egento nkelina ki serikali ya UDA etuganyete torolenga ki gosene fulfill chi promises ya na ende ntundo konya go fulfill chi promise ya thank you Mheshimiwa into ero ekore ekernere ne president ero ya tu munyu
But imbora goika county governments moko bwatara na national government. Baba, etubwati serikali 48. 47 cha Chichi County ne serikali enene. Asitayo serikali endere enene kubweyende. Elia esenge engineer ko ecorusi resources. Chonsi ipi. Neli chikeli kubaga chibese chibwetanana. Eto kubwatirana. Ekera bananchi abatogosabu. Olie mwananchi president egosabu nere ngosabu. Iga uno bono togochiramu. Igonga is 48 governments, one nation. Serikali ichikira 48 lakini ense yaitone yemu. Igo gasiane talio wanza kurwania serikali enene. Ibiashara byane mbiyo gawo. Tindi ko oversight national government. Oversight national government, senate noere na national assembly. Igasiane no colleagues imbe oversighted by the senate and the county assembly. Byomo sana mheshimiwa governor. Ono mwaka Oyomo aliroro Abisi. Ono mugavana gwe county ya Kisii. Miaka 5 ngo erere. Kero kende nabora aligyo bugavana asetamu ya kabire county ya Kisii. Obonyore. Usekero kende to obonyora. Lakini igonta getere liswali ko bwate kananga bono kwa obonyora asetamu cha webere. Na yorochi. Ayolengere ni timbonyora etamu ya kabire. Na I'm making sure nkumekinde shango koleranda abantu baitegas ibina bangete. Naende amasababo ntaetemba sabenga ki bange amasabo lakini niboli kwa bolia after miaka 10 that is it miaka 10 abananchi abankora umaete to batengamale na romo elio enjengo de bamale tali omwelio igoro ya male no bono tokoligireli after miaka 10 nyasaye kawanja karatu ikiororo nanda to muika nabura nyoro turangiri umuiko ebnuganeti etoko gende mnanya saa tuganeti lakini esibono ese miaka 10 egasiane no kolera abantu bane ba Gusii egasi na bangete nande nkonye korande kando ne maliogi amange ngo korande egasi omone nangere wetrasa abantu baye. Governor Sobwango, kwanira igoro ye ngana ye stage, Kisii main stage. Antongo complain bari sana, abantu ba boda, abantu ba matatu, igere congested, icholiranete, abantu ba, they are hawking everywhere around town. Ono, nonyene order, yomuchi usongo. Agiro mheshimiwa mbali ni stage hiyo, ngatete tuinchiriwe chiora kini, kapo sichi abigoro magenali abekire, ali mukira ali tayo. Nabana matatu ngote babolenga nkuru bale bango. Lakini ndi stage takorose mheshimiwa gavana. Ndado dali tanganinga ki abantu tigabayichole bakole biashara town. Obugima bwa kongire abantu tigabakole biashara. Ondete yo o complaining abantu nga onsugumire gose na finyiro yo gega. Ndoteta abantu bakole biashara. Igento gya kabere igoro ye stage. Stage naje tenkanyora mbobere. Ntubegete chibesa choko rehabilitate goskorosia especially entry lakini echire linenkere mono echire liya stage linenke no ende chigali nchiri kuisana ime enseme liya Nyamira mate yonsi twe wananire nkoro stole kano bioro kano bienene chigali chigo cha chiaswa ime ntoko seli mundu kuruye town abande bagumuvuchora kare barore chigali cha chiroro na abantu bakubugulira Ntu abeka 48 million and chigane 48 to about 22 lakini tu chigende it's a forward budget trosi ekano bima atalia ase chireye ekogenda etaoni yeito besa nchiyo no enekero to bono tukonya tokoli kichibesa lazima nandi nchendo go sentu igwana ba MC mbatenga ki tikatorali no 1 million ibere kurwes mole echechina abaete Trole o centro si town ikina kitwe wanane na barabu town yene na bubo sio bwa Gusii lazima tonyerosi ebe nintage temboli abakori biashara gaki ngoje kubatule notice bake no nirange town chinyomba chiabo chirorekane biya no tubwate central bank ga inabadebinga Kisii nere capital city ye region ye achari chibes chikoru kelicho
chikoru Bomet, chikoru Nyamira, chikoru Kirigoris, chikoru Omabei na Migori, chonsi no chiko cha agaiga. Aiga Central Bank yeye, chibengi tubwate 32, chibengi 32. Kisumu City ebwate chibengi 19. Iko chibesa na chigonchoka na maiga ne chinyinge chire. Oyo no mucho monene, oyo to kwetera Gusii, Kenya Urban Support Program. Nkora tulinga kitokorosia town ye. Mheshimiwa Gavana gukorera reka tubwate ni chinge sana tukore amangana amaje wasco Nyamira mbatagetekero kende na baro gukwe baga batige na Kisii tima itingiora kwaneri gurenga ne ente vega umuralia ikaro naje to Abisi enanyo de wasco gekwete ngukwana nobolemo wasco enaje tenganyora chisegi chirororo abante bachire koti yatenere mpaka chibese cyale ngororo bono umuralia tiango tebi gento na kolete igente getanga no ko make sure nga ebody eri yale ngoro yahiranire eba lengo sangeri chi milioni sana emo mutienyi ninje na engwa kana estima kuruga kerna chororo nka make sure nga gasi yo na nyetenenere ekiera nintu tubwate shares chinyinge kubwa Nyamira ninjo mwenyene company oyo minto nyaribo etubwatira nitenere lakini omwenyene company ninje ngateba lazima nkole changes echina kolete ese company eli muna to kuona bono iga eba ru 6 million eba kale gusangeri 22 million lere bawakana estima boka amanyene amalio na bakokora bawakana balikira abantu bakoro banyali gusangeri chibesa ntwa wetera was kontu anyora 240 million wetera KFW a German sponsor yaitu kurusi koja gotokonya amachaya agende emichi yabantu nande barusi chipipe echinkoro cyalengega ikere chinyinge cyagotire bagende procurement umwaka omuya na botraro lechi igasi yansire amacha ansire wikira abantu emichi yabo ikera besa nchiyalengoro wasco yabwate structure mbono muntu aratake nayo ukore gasi ororo nanyira ni bono ngo tarere konyo yasirire ubo ibibweka bwarengo lero ninde nekimani nga match ngo bali supplied no anyi pipe tubwate chinkoro nabantu baito mu chandororo ndayete kubasaba gakyonyo connect ya match amacha yango sibitole koli ngo sibitole ngwakana tole stima na besa nchiyo chikoro chibese kino mubuko go chikoro no mwana inchi amachi kuwanyore kaki akana nalitora anyora amachaya abantu bande nabarabanyore Bimo sana Mheshimiwa Gavana kamera yawe libona tabi kuone rumu Gusii garato gukora sideka isato ende tokole chinkwane chiri tkolera litangani ntagete mbakirembya mono abarali ase konyora libageri wisanansa nanji aba nanji bane mbya mono nche buno mokoleri inwegasi ndeto tebanga buno mokoleri inwegasi ngo korande gasi mwantumete konye korande nonya muigwete amaliogi amange karoro amaliogi ali amange muigwete tali akende n'abantu banalete kuragira mono mpaka bakaruka nande bagende tukora batayite kuragendera kuragira na kuruka injegendo nabatebiri onye bakuragira baragira lakini mbanyara gutorukira okuna kugosaba kwana ekiera chibesa chiasirite county yetu nechinyinge chi project nechinyinge kitalengororo ndayete kubuliga chi program chonsi ipi tuachite tukababulye kubakolera toli esechi ward 45 oboli mumboli bogonya gotali ukarase motegerero oboli mo inje no mokoli no igasi muna ino abakubo bane enko bategerera mogonte bingantige abayibi aba batamene ekibesa nabonko batiga lakini mogonte muna mwantebeti ndwane na barabo mpaka mba bwesegi nabonko rwana na barabo amatoke aito ntogitagite torogo sento nyole echirengia kubweyere tubwate bono yo abantu baitu ko South Mugrango lige na lieno ntogendrete
koligia gose ntubwate investor omochando omo ntubwate nturanyora muntu obwate etaito yechieka isano gochigoro onye muntu karoro obwate etaito ebwate chieka isano gochigoro inchobi ane ntebi torete omuntu ya abeke factory ororo torole gose nakonya abantu baito nerigena lya South Mugrango tokole investment erangira usigwororo kitayali chokorosi nyomba chiri usigwororo abantu abasaye balikwe onye ntokolika kurugaiga tolike no ina abasaye kurubo South Mugrango kabere na chete China investor ya monere tuanyole tenene etagete ko invest chibirioni isano isatu asogosoki estima kuroso mugaso nyantrago aiga nyantrago igo mwaka omuya naenda botoro basikonyora amangana estime ebwate mechando kirase etogocha kweba kera etogocha kurusi megawatts 55 onye contract yani investor yekegwanja kegocha umuriro monene pi oraru nyanzengima no okuru nyantrago ga investor manyanga igona butoja konyora igasi asa abantu baito nande estimate intweke county tokonyo chi milioni 10 kurwese investor awaka na rand rates abantu baminto osobolemi ntagete mbasabe nkubara tole esibali bagosumeka amawoga ayekera echiro neroro kikinasa ligitu abegete abakoli banegasi be county I hope nkonga mule report abali mimbalenga banyolera maoga chief kado ntaito ko report go ches mulenga ntu arosi nasali NNP aiga Nyanza na Rift Valley erega getisi ase tokurusi hashaf kado emillion umuralia ndaidemba debinga Ashaf kade toko kora crafting bono iga is 250,000 toja kwenda na ucha sabali toja kwenda na afkade ne bwate chibesa chinyinge ese ense ya isiko abantu baito sumeke meteye torogo sento konye amagima ya abana baito n'abantu baito abanene abagaka banyole chibesa bagucherenya gitari n'abana bagosoma asamangana y'igipara ningendrete na launch y'igipara ningendrete korora mulingo chikorande chons naende mobeta ya chineti gento kyo mwelio wetera national government nenche kwenda natole chineti emilioni yemu as chineti sato kromoji etoko basaba gakikwanyorere net tonyebeka mugondo ekegera neti nebwate eliogo litanyale kolieka igotubasa kwenda kubeka mugondo eliogo liritonye se chinyeni ochikuruga eliogo libeke niliyogweta chiumbu choka tobeke net mugondo onye net yagotire nyesande tobasa konyebeka mugondo abantu egento nkirore kyo mwele abanyagitari bakoruku CHPs mwensi ntoje tolonchi chikiti cheno toyetu na national government nyasaye kawanche wiki gocha kubarangirira unde mwensi mbaye chikiti chiri mwansi regasi pia mono sana governor echina ichinga kyo naendo kwanira mwanchu muligeri mutakere Merry Christmas kiagera no mwaka moya 2024 egento kyo mwele opi tinkwe bakobatebe abantu bamintonga incheni ndenomo woko mbia mono na nakwana litangani nga mwanga kirete ikura yaino nande mwanyagirite na fuje nene nkoba saba twaro kwegene oko nkoba kolera ndegasi yana lakini ndaite mbata kere esu kwengia no mwako muyomya akaposi nkarongo nyakurwa kamo onde ndaite oli otabwati nayo tyo kya mandazi esu kwe nali abantu bakomanga twekire esu nayo obwate ka oyo mino otabwati toragira ebieka Ndiamona sana mheshimiwa gavana. Ndiamona sana mheshimiwa gavana. Wakirembi mono sana sinchoko nyole biro byao. Gokwana nibitaseni byonsi pibyo rogongo rwa Gusii.
umwanchu muligirire no mwanchu mutegereri gwikira buno to gwikira moerio ubwe nkwana ya bene no mugabana bwe county ya Kisii nkwana yari kugokire ya masemo goitire bitasini byonsi biburaria bya Gusii ntokwe gwa kambi mono cyase technical team na production yose kwa jumla gwikira buno to gukorera na twakirembye mono sana sinchibiro byao nchenkuru kwa MC Dudes na nchenkuru kwa Sara Nyarangi on Twitter twarobuligiria rubia Omwanchu muligiria bwa television ya Ndizi TV